Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Ba dadeer kmanek ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba programa sira no sentidu husi Loron Nasionál Liberdade Imprensa, hamutuk ho Prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste, Señór Otílio Ote. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita no loron di'ak ba telespetadór sira. Agradese tanba bele marka prezensa. Ita bele esplika programa saida de'it maka ita-boot sira realiza iha Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba tinan ida-ne'e? Di'ak, hanesan ita hatene, tinan-tinan, desde 2022, ita, 2023, ita selebra Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Hafoin Parlamentu Nasionál aprova tiha ona iha tinan ida, tinan rua liubá. Tinan ne'e ita hili nafatin Balibo nu'udar sentru ba selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ita hili tema atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátiku. Iha atividade balun ne'ebé ita sei halo iha ne'ebá, hahú ohin to'o dia 16. Ohin ita sei halo feira produtu lokál iha Balibo, no aban ita sei iha programa Fórum Nasionál Editór, ne'ebé partisipa husi editór sira, no mós xefe redasaun sira, ho jestór mídia sira. No bainrua, iha kuarta-feira, ita sei iha misa selebrasaun, depois loraik ita sei iha kari ai-funan ba fatin ne'ebé jornalista na'in-lima mate. Tuirmai ita sei selebra Loron Nasionál Liberdade Imprensa, no kontinua kedas ho atribuisaun prémiu mídia ba manán-na'in sira tinan 2024. Atividade antes, loron hirak liubá, semana kotuk liubá, ne'ebé ke ita-boot sira halo espozisaun iha Konsellu Imprensa, ne'e ámbitu ba loron nasionál? Sin, espozisaun ba fotografia, produtus fotografia jornalizmu, ne'e parte ida husi atividade Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ida-ne'e atividade ida primeira vez ita halo, atu hatudu ba komunidade, hatudu ba jornalista sira kona-ba foto-foto jornalizmu istóriku ne'ebé ita konsege grava iha prosesu luta ba independénsia. Ita iha foto istóriku barak iha ne'ebá, inklui mós fotos husi Balibo, jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibo. Ita halo iha ne'ebá, aleinde ne'e ita mós konvida eis-prezidente Taur Matan Ruak hato'o nia mensajen sira importante tebes iha loron ida-ne'ebá. Hanoin ita sei halo tan iha selebrasaun sira tuirmai. Expo ba foto ne'ebé ke ita-boot sira realiza iha arredór Konsellu Imprensa. Matéria foto sira-ne'e ita-boot sira foti husi ne'ebé? Barak liu mai husi produtu sira ne'ebé mak publika tiha ona iha meius komunikasaun sosiál. Oke. Ne'e produtu ne'ebé publikadu, la'ós produtu individuál ne'ebé ami tau, buat sira ne'ebé mak prodús tiha ona iha meius komunikasaun sosiál sira desde tempu uluk até 1999. I matéria foto sira-ne'e ita foti husi mídia sira husi ne'ebé de'it? Ita husi AP, ita husi Asahi Shimbun, balu mós husi mídia rezisténsia sira, inklui mós Suara Timor Timur, iha Neon Meeting, produtu sira ne'ebé mak ita konsege asesu iha meius komunikasaun sosiál durante tempu luta. Halo lisensa ba foto sira-ne'e ka lae? Sin, klaru, ita-nia tim halo komunikasaun, depois ita publika. Ita bele esplika mais ou menus sentidu husi expo ba foto sira-ne'e, atu hatudu ba públiku, saida mak ita hakarak atu hato'o? Primeiru, ita introdús ba públiku katak fotojornalizmu mak parte ida husi téknika publikasaun notísia. Ita hatudu katak foto ida bele interpreta ho liafuan rihun resin. Tanba foto nia signifikasaun la hakerek ho liafuan, maibé ita bele interpreta rasik. Segundu, ita hakarak loke oportunidade ba jerasaun foun sira, liuliu jornalista sira atu haklean sira-nia koñesimentu, no atu iha sensibilidade katak foto iha servisu jornalístiku mós importante. La'ós de'it notísia, ou la'ós de'it vídeo, áudio, maibé fotografia mós importante iha ita-nia karreira jornalizmu. Ita-boot sira-nia atividade tomak husi Expo Foto no mós ba atividade sira ne'ebé ke iha Balibo, ita halo gastus ba orsamentu hira? Ha'u la hatene dadus loloos kona-ba totál orsamentu, maibé ita orsamentu ba selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'e tinan-tinan ita alokadu tiha ona iha Orsamentu Jerál Estadu. Ba tinan-tinan, inklui tinan ida-ne'e. Kona-ba totál orsamentu ha'u ladún okupa númeru, ne'ebé klaru ita la iha fundus husi ema seluk, husi parseiru sira, ou husi ita-nia parseiru lokál, hanesan asosiasaun jornalista sira ou média sira, ita uza osan direta husi OJE nian de'it. Oke. Ita iha parseiru, ne'e parseiru asosiasaun média sira, no mós parseiru internasionál sira. Ne'ebé ke durante ita servisu hamutuk, mais ou menus, iha atividade sira hanesan ne'e, sira-nia apoiu ba Konsellu Imprensa, ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa, iha apoiu saida de'it? Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona ba parseiru sira nasionál no internasionál, ita la hetan apoiu. Ita konsentra hotu ba utilizasaun Orsamentu Jerál Estadu. Ba organizasaun jornalista sira, ita husu sira-nia apoiu ba atividade sira. Por ezemplu, ita sei iha Fórum Nasionál Editór, ita konvida sira mai para sira fó ideia, ita mós konvida sira mai, parseiru sira, inklui parseiru internasionál mai iha selebrasaun Loron Nasionál ne'e. Maibé ita la iha apoiu materiál ba selebrasaun tinan ida-ne'e ou apoiu orsamentu. Ita-boot sira-nia atividade kontinua halo iha Balibo. Tansá ita-boot sira nafatin eskolla fatin Balibo hanesan ba konsentrasaun selebrasaun Loron Nasionál ida-ne'e, nusá la ba fatin seluk? Ya, primeiru ita hatene katak Balibo nu'udar fatin istóriku ida. Tanba ita selebra de'it iha loron 16 Outubru. Ita hatene loron 16 Outubru ne'e loron ida ne'ebé jornalista na'in-lima mate iha ne'ebá, tanba hetan atake husi militár Indonézia. Entaun atu prezerva loron ida-ne'e, 16 Outubru, no atu prezerva fatin ne'e ne'ebé uluk temi aldeia ida ne'ebé naran-laek, ita koko promove Balibo nu'udar fatin ida istóriku, no mós fatin ida ne'ebé husi ne'ebá jornalista sira oferese sira-nia vida ba servisu ida atu distribui informasaun ba públiku, liuliu atu hatene kona-ba Timor-Leste nia kondisaun momentu ne'ebá, atu buka dalan ba independénsia. Tuirmai ita hatene katak Balibo mak fatin entrada husi okupasaun Indonézia, no mós fatin atu sai bainhira husik hela Timor-Leste. Tanba ne'e mak nafatin hanesan ohin ita hakarak prezerva fatin ne'e. Ba futuru ita hakarak Balibo mós sai sidade ida ou vila ida, ko ita bolu Vila Liberdade. No mós ita hakarak atu iha futuru, ita iha dalan ida ne'ebé ita naran Dalan Liberdade Imprensa. Ita kalkula husi Batugade mai to'o iha Balibo. Nune'e ita kontinua uza Balibo nu'udar fatin ba serimónia ida-ne'e. Tinan oin ita sei uza Balibo nafatin, se konselleiru sira foun tinan oin mai, sira bele deside tan fatin ida-ne'e mós pertinente tanba tinan oin ita sei selebra tinan 50 trajédia Balibo. Família sira husi jornalista na'in-lima ne'ebé mate ne'e husu ona ba Konsellu Imprensa atu tinan oin sira partisipa másimu, família sira sei mai iha Balibo atu ita selebra tinan 50 trajédia Balibo. I ita bele konfirma tansá maka ita nafatin kontinua eskolla Balibo duké fatin sira seluk, tanba ita ko'alia kona-ba jornalista ne'e mate, por ezemplu, ne'e 75 i 99, jornalista estranjeiru mós mate, por ezemplu, iha área Lospalos ne'ebá. I tansá ita labele eskolla fali, por ezemplu, Lospalos, para ema hatene katak atividade iha Lospalos mós jornalista mate iha fatin ne'ebá ba sira-nia atividade sira. Loos, se ita haree husi fatin ba trajédia, hanesan ohin ha'u dehan katak tanba istorikamente nia fatin ne'e fó mensajen di'ak ba mundu momentu ne'ebá, tanba ida la'ós tanba jornalista sira mai kobertura ne'e, maibé jornalista sira ikus mai mate duni ne'e. Maibé iha prosesu luta to'o 1999, jornalista barak mós mate iha Timor, iha Dili, iha Lospalos, no mós iha fatin sira seluk. Ami iha ideia ida-ne'e duni, katak selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa tinan sira tuirmai, ita bele muda ba munisípiu sira, bazeia ba desizaun husi plenária Konsellu Imprensa. Atu halo saida, atu bele vizibiliza Konsellu Imprensa iha munisípiu ka territóriu tomak. No mós atu fó buat ida ita bolu sensibiliza populasaun sira kona-ba importánsia husi meius komunikasaun sosiál, no importánsia husi Loron Nasionál Liberdade Imprensa ida-ne'e. Ita haree took se tinan oin ita nafatin selebra iha Balibo tanba tinan 50 trajédia Balibo, depois tinan sira tuirmai ita bele hanoin ona oinsá halo mudansa. Klaru, ita tenke anúnsiu fatin ne'e antes tiha kedas atu ita bele prepara munisípiu ne'ebé mak sei sai uma-na'in ba selebrasaun ne'e. Di'ak, ita-boot sira-nia atividade hotu-hotu konsentra iha Balibo. Ya. Ita bele esplika, ou haktuir ba públiku kona-ba saida mak ita presiza atu hetan, valór ou mensajen saida mak ita atu hetan husi atividade tomak ne'ebé ke ita halo iha Balibo, ya, kona-ba saida, Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ya, primeiru ita fó mensajen ba povu katak ita respeita no fó onra nafatin ba jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibo. Ita respeita Balibo nu'udar fatin istóriku, iha istória meius komunikasaun sosiál, liberdade de imprensa, no mós istória servisu jornalista sira-nian. Segundu, iha era ita dezenvolve hela ita-nia meius komunikasaun sosiál tinan 22 tiha ona, ita hakarak hatudu ita-nia unidade iha fatin ne'e. Ita hamutuk iha ne'ebá, jornalista, editór sira, média na'in sira, parseiru sira, governu, komunidade hotu, ita hamutuk iha ne'ebá atu hatudu ita-nia unidade. Katak média ho komunidade ho parseiru nafatin unidu atu bele luta ba saida, meius komunikasaun sosiál nia buras, no mós mensajen ikus mak ita hamutuk halo ita-nia nasaun ne'e nafatin iha ambiente saida, liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, liberdade de opiniaun no haburas demokrasia. Hanesan buat ne'ebé hakerek tiha ona iha artigu 41, kona-ba liberdade opiniaun, liberdade de espresaun no liberdade de imprensa. Mensajen unidade ne'ebé ke saida, furak ne'e. Mais ou menus ita-boot sira hetan konfirmasaun ikus ba konvidadu sira ne'ebé ke fiksu atu bele partisipa iha ita-boot sira-nia atividade tomak. Ya, ita iha opening, abertura aban, ita sei hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Konsellu de Imprensa, ita tenta konvida ita-nia autoridade sira nivel nasionál, maibé sei partisipa iha selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ami konfirmadu tiha ona Sua Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Señór Adérito Hugo da Costa, mak sei reprezenta governu atu halo diskursu iha kalan ikus Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Aleinde ida-ne'e, ema seluk ne'ebé ke, ema importante seluk ne'ebé ke partisipa? Ita konvida mós autoridade sira iha nivel nasionál. Ami sei hein took ohin aban sei konfirma mais ou menus sé mak marka prezensa. Ami mós hakarak loos atu Prezidente Parlamentu marka prezensa, maibé tanba sira iha oráriu okupadu hotu, maioria husi prezidente no vise-prezidente sira iha viajen ba estranjeiru. Entaun, ami la konsege hetan Prezidente Parlamentu Nasionál atu marka prezensa iha ita-nia serimónia tinan ida-ne'e. Oinsá ho partisipante sira ne'ebé ke sira marka prezensa iha ne'ebá? Ya, primeiru, hanesan tinan-tinan ita espera katak jornalista sira, editór sira, xefe redasaun sira, ita-nia jestór média sira, no komunidade iha Balibo, husi suku sira no aldeia sira Balibo, ami halo konsultasaun fulan rua antes tiha ona, i sira sei mai hamutuk iha fatin ne'e hodi ita halo selebrasaun hamutuk no haksolok hamutuk iha kalan 16 de outubro. Ya, ohin Prezidente mós mensiona kona-ba feira. Mais ou menus feira ne'e sei akontese atividade saida de'it, por ezemplu, saida mak sei mosu iha atividade feira ida-ne'e? Ya, feira ne'e, tinan-tinan ami halo feira ne'e ba komunidade. Tanba ita halo atividade iha Balibo, ita mós hakarak atu atividade ne'e partisipa mós husi komunidade sira. Forma ida mak ita halo feira. Iha feira ne'e sei iha feira produtu lokál, kulinária, no mós iha feira kona-ba produtu, saida, mão de obra, iha feira ne'e, pois, aleinde feira, ita mós iha animasaun husi labarik sira, husi grupu-grupu sira ne'ebé preparadu tiha ona. I tanba ami hakarak atu lori benefísiu mós ba populasaun sira, entaun, saida, sé de'it mak mai iha feira ne'e, tenta másimu atu bele konsumu ka hola sasán ne'ebé preparadu iha feira ne'e. Ita para orsida bainhira ita fila, komunidade sira mós sente sirkulasaun, iha benefísiu, sirkulasaun osan bele to'o iha benefísiu uitoan husi ita-nia sorumutu iha fatin ne'e. Di'ak. Ita bele esplika kona-ba sentidu husi tema liberdade imprensa, Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'ebé ke ita-boot sira eskolla tema atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátika. Oinsá maka liafuan atmosfera bele mosu iha ita-boot sira-nia eskolla ba Loron Nasionál ida-ne'e? Ita hili liafuan atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátika tanba ita sente katak ita iha hela nasaun ida ho espíritu demokrasia. Tanba nasaun ne'e ho nia naran rasik Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Entaun ita imajina katak ita-nia rai ne'e iha hela atmosfera ida liberdade imprensa. Ita haree husi nia ranking liberdade imprensa kontinua stabil, desde ke tinan kotuk ita iha sá, tun uitoan, maibé kompara ho nasaun boot sira seluk ita nafatin iha nivel ida ne'ebé di'ak. Entaun ita hakarak fó mensajen katak nasaun ida Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e, agora ne'e, no espera katak ba oin, iha nafatin atmosfera ida ne'ebé liberdade imprensa nian. Tanba ita-nia rai ne'e, ema hotu bele livre espresa nia opiniaun. Ema hotu bele livre espresa nia ideia, no ema hotu bele livre harii meius komunikasaun sosiál. Maibé iha ambiente ida-ne'e, iha atmosfera ida-ne'e, ita mós alerta atu liberdade imprensa, liberdade opiniaun mós tenke iha mós, ou prega mós liafuan ida livre ho responsabilidade. Tanba ne'e mak Konsellu Imprensa nia papél asegura duni sidadaun hotu-hotu atu iha liberdade espresaun opiniaun, maibé Konsellu Imprensa mós buka atu meius komunikasaun sosiál sira respeita kódigu étika jornalístika. Depois, meius komunikasaun sosiál sira mós tenke respeita buat ida ita bolu independénsia editoriál. Para saida liberdade ne'ebé iha ne'e labele to'o liberdade ida ne'ebé boot liu regra ne'ebé mak iha salaun editoriál ida-idak. Ida-ne'e mak ita hakarak hato'o mensajen ba públiku, nafatin kontinua fó imi-nia opiniaun, nafatin utiliza média nu'udar meius ida atu hato'o ita-boot sira-nia informasaun. No média sira tenke uza regra ka padraun sira ne'ebé ita iha, kódigu étika jornalista ou ita-boot sira-nia estatutu editoriál atu jere didi'ak konteúdu sira ne'ebé imi halo publikasaun, para depois publikasaun ne'ebé ita rezulta husi liberdade asesu informasaun no liberdade publikasaun, labele destrui fali povu nia kompromisu atu kontinua uza média ne'e nu'udar meius ida atu bele ko'alia sai ba públiku. Hanesan Prezidente Konsellu Imprensa no mós jornalista husi tempu Indonézia nian to'o mai ohin loron. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba atmosfera liberdade imprensa iha momentu hanesan agora daudaun? I ita-boot sira, ita-boot konsidera katak polítiku-na'in sira respeitu liberdade imprensa iha nasaun demokrátiku hanesan Timor-Leste? Oke, primeiru ita haree husi ita-nia liberdade espresaun, liberdade opiniaun, no liberdade harii média, ya. Liberdade espresaun, liberdade opiniaun, mak ita haree rasik katak ita-nia povu ne'e ko'alia livre, loos ka lae, bele halo asaun livre. Liberdade harii média mós ita haree meius komunikasaun sosiál mosu barak. Até tinan 22 tiha ona, ita-nia meius komunikasaun sosiál sira-ne'e, se ita uza istilah Indonézia karik dehan tumbuh bagaikan jamur. Loos ka lae, sira mosu hanesan loos jamur, buat ne'ebé hakfodak ida mosu ne'e, hakfodak ida mosu ne'e. Ida-ne'e mak saida, situasaun ne'ebé ita hasoru, loos ka lae. Agora, oinsá liberdade imprensa iha momentu ida-ne'e ho tempu uluk, loos ka lae. I se ita haree husi númeru jornalista, barak liu uluk. Ita haree husi meius komunikasaun sosiál ne'ebé estabelese, barak liu uluk. Loos ka lae. Maibé nia regra atu jere jornalista no meius komunikasaun sosiál kuaze hanesan de'it iha tempu Indonézia. Ita bele iha média, ita bele sai jornalista nafatin tenke tuir padraun kódigu étika jornalista. Atu harii média mós tenke liuhusi prosesu ida ne'ebé ofisiál. Ita tenke iha lai deklarasaun kona-ba harii média, ita tenke iha estatutu, ita tenke buat sira seluk para bele lori ba server, ita rejista tiha, depois ita lori ba, ita bá uluk lai Ministériu Justisa para aprova lai ita-nia estatutu, ba SERVE rejistu, depois ikus mai sira ne'ebé mak iha rádiu ka televizaun bá fali ANC, Autoridade Nasionál Komunikasaun Sosiál, atu iha fali lisensa ida-ne'ebá, depois hotu-hotu bá rejistu iha Konsellu Imprensa nu'udar meius komunikasaun sosiál atu hetan sertifikadu média. Ya, nia prosesu ho nia ambiente hanesan ne'e. Ya, ita-boot sira Konsellu Imprensa hanesan órgaun ne'ebé ke regulariza ezisténsia média sira iha Timor-Leste. Hanesan ohin ita esplika kona-ba teknolojia dijitál sai mós hanesan fó espasu ne'ebé ke luan ba ema hotu-hotu bele harii média hanesan ohin maun halo sira ezemplu ida hanesan Jamur ne'ebé ke mosu iha fatin-fatin. Ita-boot sira-nian dezafiu atu kontrola, atu regulariza ezisténsia média iha momentu agora ne'e mak saida de'it? Primeiru, Konsellu Imprensa nia kompeténsia mak ida ohin ne'e, tau iha serteza katak meius komunikasaun sira mosu la'o tuir prosesu. Dezde ke agora mosu média sosiál barak, ema barak uza akun pribadi no akun grupu, i funsiona hanesan meius komunikasaun sosiál. Konsellu Imprensa sei labele tau matan ba akun ida-ne'e, kuandu nia la'ós rejistadu liuhusi prosesu hanesan ohin ha'u dehan. Oke. Nia tenke rejistadu iha SERVE, nia tenke rejistadu iha Autoridade Nasionál Komunikasaun Sosiál, no nia tenke rejistadu iha Konsellu Imprensa. I tuir lei, Konsellu Imprensa só halo de'it rejistu, ka halo de'it supervizaun ba meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak rejistu liuhusi prosesu legál. Média sosiál hanesan Facebook, ou hanesan YouTube, ou hanesan Twitter no sira seluk ne'ebé halo publikasaun hanesan la'ós meius komunikasaun sosiál ne'e Konsellu Imprensa la tama iha área ida-ne'e. Tanba nia la tama iha konten husi lei komunikasaun sosiál. I uza oportunidade ne'e mós ha'u hakarak alerta ba meius komunikasaun sosiál sira ne'ebé ikus-ikus ne'e ita haree maioria sira la publika ativu liuhusi sira-nia plataforma orijinál, hanesan liuliu sira online, liuhusi website ka portál. Sira barak liu halo fali publikasaun liuhusi Facebook de'it ou YouTube de'it. Ida-ne'e ha'u fó atensaun atu labele repete beibeik. Tanba Konsellu Imprensa halo hela monitorizasaun ba ita-boot sira-nia produtu jornalístiku. Se ita-boot sira kontinua halo publikasaun liu de'it Facebook ou YouTube, ne'e Konsellu Imprensa iha direitu atu halo alerta, halo notifikasaun, no ikus bele to'o dada sertifikadu média. Tanba ita-boot sira-nia rejistu ba meius komunikasaun sosiál nu'udar plataforma, portál ka website. Entaun, esforsu maka'as atu halo notísia publika iha imi-nia website loroloron para ita bele halo supervizaun ba konteúdu jornalístiku loroloron. Hanesan ohin maun esplika kona-ba regra sira husi meius komunikasaun sosiál atu rejistu. Ita-boot sira mós iha papél ida atu halo supervizaun. Ita-boot sira-nia mekanizmu halo supervizaun ba meius komunikasaun sosiál ne'ebé ke rejistu ba iha Konsellu Imprensa mak oinsá? Ya, loos duni. Ita Konsellu Imprensa iha diresaun ida, ne'ebé ita bolu diresaun monitoring média, loroloron sira halo servisu, sira monitor publikasaun husi rádiu no televizaun, no mós iha jornál sira. Depois de sira halo monitorizasaun, fulan-fulan sira anota rezultadu monitorizasaun sira-ne'e, depois sira sei aprezenta ba plenária, para plenária diskute kona-ba rezultadu monitorizasaun ne'ebé sira hetan. Por ezemplu, sira hetan meius komunikasaun sosiál ida ne'ebé publika la bazeia ba Kódigu Étika Jornalista, sira sei aprezenta nia konteúdu, no aprezenta nia razaun husi sira-nia rezultadu monitorizasaun ne'e. Depois, Konsellu Imprensa liuhusi plenária, ita halo desizaun. Atu fó nota informativu de'it, ou atu fó notifikasaun ba média ne'e, bazeia ba sala ne'ebé ka erru ne'ebé nia hatudu iha nia publikasaun sira, depois ita fó ba meius komunikasaun sosiál sira. Agora ita iha ona etapa ida mudansa. Se meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak hetan alerta ka notifikasaun dala tolu, iha posibilidade jornalista ne'e, ita bele dada fali nia karteira profisionál. Depois nia bele hadi'a fali nia an, to'o nivel hetan fali nia karteira profisionál. Meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak la kumpre notifikasaun ne'e beibeik, ita sei dada fali nia sertifikadu rejistu. Maibé ita sei haree tanba ne'e presiza tan regulamentu balun para lori justifika, atu lori legaliza asaun sira ne'ebé mak sei halo iha tinan sira tuirmai. I situasaun sira-ne'e akontese, agora daudaun akontese, ita-boot sira koko? Sin, ita monitorizasaun akontese duni, sira, tim ita-nian deskobre kona-ba erru iha publikasaun sira, ka kontraprodutivu husi publikasaun sira ba, sira, Kódigu Étika Jornalista. Ya, barak mak la tuir Kódigu Étika Jornalista. Maibé, ha'u bele deklara ne'e katak iha mudansa. Tanba iha períodu ami-nian ne'e, ami halo monitorizasaun no halo anúnsiu, halo notifikasaun beibeik, i iha duni mudansa. I até média balu rekoñese katak ami agradese, tanba Konsellu de Imprensa halo monitorizasaun, depois publika rezultadu monitorizasaun, halo ami mós esforsu hadi'a ami-nia sistema komunikasaun iha sala redasaun, no ikus mai jornalista sira agora, sira mós, bainhira halo kobertura, sira mós alerta ba malu, katak ita tenke halo didi'ak tanba Konsellu de Imprensa halo hela monitorizasaun ba ita-nia, saida, konteúdu produtu jornalístiku. Ida-ne'e mak ita hakarak. Tanba se ita atinje kualidade, ita hakarak atinje kualidade, maibé ita hein de'it Konsellu de Imprensa mak tenke alerta ita, ne'e tempu ne'e naruk. Se sala redasaun ida-idak bele jere nia prosesu quality control rasik ho sistema ne'ebé sira iha ne'e sei lalais liu i di'ak liután. Para ema hotu bele servisu iha rigór, ita iha responsabilidade, ita respeita duni ita-nia profisaun, tanba ita ema ida, maibé ita-nia influénsia husi produtu ne'e bá to'o kedas ema millaun ida resin. Entaun ita tenke preparadu ho kualidade para ita bele konsege, saida, lori ita-nia komunidade sira mós sai ema ne'ebé sivilizadu liuhusi ita-nia papél informa, eduka, kontrola no diverte. Maun, iha ka lae Konsellu Imprensa nia kompeténsia ba iha verifikasaun órgaun komunikasaun sosiál sira ne'ebé ke atu ba rejistu iha Konsellu Imprensa? Por ezemplu, bainhira grupu ida ka indivíduu ida ne'ebé ke hakarak rejistu ninia média iha Konsellu Imprensa, ita-boot sira halo verifikasaun kona-ba estrutura redasaun, kona-ba estatutu editoriál, ida-ne'e iha ka lae? Ya, ne'e mak ita iha departamentu ida legál, sira mak sempre halo, saida, avaliasaun ba dokumentu sira ne'ebé tama. La'ós ne'e de'it, sira tenke halo site visit. Tenke bá to'o fatin ne'ebé média ne'e hatama nia pedidu mai atu halo rejistu. Ita-nia ekipa bá halo lai site visit. Dala ruma nia hatama tiha dokumentu, plenária hetan ona dokumentu, maibé ami husu atu halo uluk lai site visit, hatene loloos nia kondisaun ne'e, hatene loloos nia estrutura ne'e, tuir dokumentu ne'ebé sira fó. Se ida ne'ebé imi haree katak kondisaun ne'e loos ona, depois aprezenta fila fali mai plenária. Sira ne'ebé mak kondisaun ne'e la klaru, estrutura la klaru, fatin la klaru ne'e, baibain ami halo pending. Ami husu sira atu kontinua hadi'a an lai to'o imi-nia dokumentu sira ka imi-nia fatin ka imi-nia kondisaun prontu. Ezemplu ida, por ezemplu, se nia halo rejistu, nia tenke iha jornalista mínimu na'in rua iha karteira profisionál. Oke. Nia jornalista ne'e. Kuandu la iha karteira profisionál, entaun labele. Ita tenke husu sira lai, imi luta lai, imi-nia jornalista sira tenke tuir lai formasaun, hetan lai karteira estájiu profisionál, ou bá hetan karteira profisionál, mak imi bele fila preenxe kritéria atu halo rejistu. Ida-ne'e akontese? Ida-ne'e akontese. Ami-nia era ne'e, ami-nia períodu ne'e, ami halo ida-ne'e rigór, ya. Maibé ami-nia frakeza mak depois ami la kontrola tan ba fatin ne'e. Tanba ita haree média balu, iha inísiu sira hatama dokumentu sira nu'udar kritéria atu rejistu ne'e di'ak. Ami halo monitor, ami halo site visit ba sira-nia fatin ne'e di'ak. Maibé fulan ida, fulan rua, hafoin sira mosu, komesa ita la haree ona sira-nia publikasaun loroloron atu saida, hatene se ida-ne'e sei kontinua ka lae. Maibé ami alerta ona atu ekipa iha tinan ida-ne'e tun fali ba meius komunikasaun sosiál sira ne'ebé ami karik deskonfia ladún produtivu ona iha sira-nia publikasaun atu haree nia kondisaun, se nia bele ita defende nia nu'udar meius komunikasaun sosiál ou ita bolu atensaun ba nia, ou ita bele haruka nia hapara lai nia publikasaun, hafoin nia halo perbaikan ba nia kondisaun, mak ita bele fó fali nia bele halo publikasaun. I durante ita-boot sira-nia mandatu, situasaun ida-ne'e akontese ba média hira, ou indivíduu hira mak be sira ita-boot sira pendente ba iha sira-nia be prosesu inskrisaun iha Konsellu Imprensa? Ya, data atuál, to'o outubru ne'e ha'u seidauk hatene loloos, ha'u seidauk husu atualizasaun, maibé iha fulan tolu sira kotuk ne'e ita iha kuaze média 16. Oke. Hanesan ne'e mak ita halo notifikasaun. Entre média sira-ne'e balu ita jornalista ne'e ita fó to'o dala tolu tiha ona. Oke. Ya, ita fó to'o dala tolu tiha ona. Ya, ita notifikasaun. Ya, hein de'it ami-nia desizaun oinsá mak bele implementa buat ida, saida, ita hapara nia karteira profisionál lai ka ou oinsá. Maibé ita sei haree lai kondisaun ne'e tanba ita presiza oinsá hodi baze legál balu ne'ebé ita prenxe para depois se karik mosu problema, ita iha forsa legál ida atu esplika katak ita-boot tama duni iha área ida-ne'e. Ya, i momentu agora mós ha'u fó atensaun ba ita hotu katak ita iha hela prosesu atu halo revizaun ba Lei Meius Komunikasaun Sosiál. Entaun ita sei haree fali ba konsentra hotu ba ne'ebá lai. Konteúdu sira ne'ebé mak karik ita presiza atu tau hatama tan, hodi haforsa ita-nia ezisténsia, média, ka Konsellu Imprensa, ka organizasaun jornalista sira, ita tenke hadi'a tan ne'ebá para 2025, ita iha ona revizaun lei foun, i publikadu iha Jornál Repúblika, depois ita atu tama iha era foun tuir lei ne'e. Inklui ida, ohin ita dehan média dijitál, ne'ebé la prenxe didi'ak nia definisaun ne'e iha Lei Komunikasaun Sosiál, ita buka oinsá fó hotu-hotu fó opiniaun, sujestaun iha orsida, se la sala iha fulan ida-ne'e, SEKOMS sei iha prosesu ida bolu konsultasaun públiku, sei bolu ita hotu atu fó opiniaun ba revizaun lei ne'e, ita faz husu ita-boot sira atu labele husik tempu ne'e liu, tanba se lei ne'e iha tiha ona prosesu finál, i tama tiha ona iha Parlamentu, diskute tiha ona, halo ona revizaun, ikus mai ita labele kestiona fali buat ne'ebé mak loloos ne'e ita tenke partisipa. Maun, durante ita-boot sira-nia mandatu, ita-boot sira-nia mandatu atu besik remata ona iha tinan ida-ne'e. Dezafiu saida mak ita-boot sira hasoru durante ita-boot sira-nia mandatu? Primeiru, institusionál, ita-nia problema rua, tuir ha'u-nia haree, mak sei sai dezafiu. Ida pesoál, ita-nia forsa rekursu umanu iha Konsellu Imprensa. Liuliu iha área ida importante tebetebes, ida monitoring média. Ita iha monitoring média, agora ita iha ema la to'o 10. Ita-nia fasilidade atu halo monitoring ba publikasaun televizaun sira, rádiu ka jornál sira, ho ita-nia sistema monitorizasaun, mas ita seidauk okupa didi'ak. Tanba ami iha problema kona-ba oportunidade atu haruka ami-nia ema ba tuir formasaun espesialidade kona-ba ida-ne'e seidauk akontese tanba orsamentu ba kapasitasaun la iha, tinan tolu ka tinan haat ikus ne'e. Segundu, ita kona-ba orsamentu. Ya, tanba tinan-tinan ami-nia hakarak ne'e buat barak. Liuliu kona-ba oinsá hadi'a kualidade jornalizmu ne'e, buat barak. Inklui hanesan agora Prémiu Média. Ita hakarak nia kategoria ne'e halo barak. La'ós kategoria lima ka neen de'it, maibé ita loke, por ezemplu, aprezentadora di'ak liu. Jornalista investigativu di'ak liu ne'e mós la barak. Ne'e problema rua ne'e mak ita sei enfrenta hela, ya, ita mós tenke rekoñese nasaun parese, ya, prioridade ba setór seluk, mas ita luta nafatin atu hetan tulun husi parseiru sira, para bele tulun ita iha dékada tuirmai. Liuliu iha períodu foun, komesa tinan oin, sira bele luta atu oinsá bele hetan rekursu umanu iha monitoring média ne'e maka'as, para ita depois iha formasaun maka'as, para ita bele hadi'a ita-nia kualidade. Problema segundu husi esternál. Esternál ne'e mak ita bele dehan instituisaun média sira, ya. Instituisaun média sira dala ruma la sensivel ba saida mak ita bolu kualidade institusionál. Loos ka lae? Ami mós enfrenta problema rekursu umanu, média sira mós parese enfrenta problema rekursu umanu, maibé oinsá mós média hotu-hotu tenke esforsu atu oinsá jere sira-nia rekursu ne'e para bele hetan ema di'ak. Ha'u fó ezemplu de'it, por ezemplu, média tenke fó netik oportunidade ba jestór sira, jornalista sira, editór sira atu tuir netik formasaun iha fatin balu. Uza kapasidade finanseiru rasik, ya toh. Pois, jestór sira, média na'in sira, tenke hatene loke an ba oportunidade barbarak. Por ezemplu, jornalista sira keta iha oportunidade ruma karik atu tuir formasaun, ita tenke loke ba nia atu tuir formasaun. Ita labele prioritiza mak, ó tenke hetan notísia tolu ohin, ó tenke aban jornál tenke sai, ó labele tuir formasaun. Ida-ne'e ladún di'ak ba ita, ita tenke loke para ema bele tuir formasaun baibain. Dezde ke formasaun ne'e ladún importante, oras ida, oras rua, mas ita tenke loke ita-nia an, ita tau nia prioridade. Di'ak liu ita lakon tempu ba ema tuir formasaun, duké ita lakon tempu para ema tuur iha ne'e para halo notísia de'it, mas nia la tuir nia padraun, por ezemplu, tanba de'it nia menus koñesimentu. Anu ida-ne'e. Ya, aleinde dezafiu ohin ne'ebé ke maun mensiona, saida mak konsege ita-boot sira halo iha durante ita-boot sira-nia mandatu, no buat ne'ebé ke ita-boot sira la konsege halo, maibé hela ba mandatu foun atu bele kontinua no ida-ne'e sente sai hanesan importante ba ita-boot sira atu bele, ya, sé de'it mak ba bele kontinua, saida mak ita-boot sira-nia mehi ba futuru Konsellu Imprensa no mós ko'alia kona-ba liberdade imprensa no espresaun. Primeiru, ita iha buat rua mak mínimu ita halo durante períodu. Ida kona-ba eleva kapasidade jornalista sira. Segundu, kona-ba kontrola ba produtu média. Eleva kapasidade, por ezemplu, ami tenta kontinua fasilita formasaun sira ne'ebé períodu uluk iha tiha ona, mas ami hasa'e nia frekuénsia no haluha nia parseiru atu bele tama mai hodi halo kapasitasaun. Por ezemplu, ita halo formasaun sira kona-ba jornalizmu investigativu, ita kona-ba, saida, media diversity, ya, depois kona-ba violénsia doméstika, no mós la'ós formasaun de'it téknika de'it, maibé ita mós koopera ho parseiru sira halo manuál sira ne'ebé ita lansa tiha ona kuaze manuál tolu iha era ami-nian. Ita lansa tiha ona ba média sira, ba públiku atu uza nu'udar padraun ida bainhira sira halo servisu. Monitoring, por ezemplu, ami konsege ativa prosesu monitoring, no mós ativa notifikasaun ba média sira. Ya, jadi iha karik kontraprodutivu kódigu étika, ami sempre halo notifikasaun, halo notifikasaun, ne'e mak ohin rezultadu ne'e ha'u dehan ne'e, katak iha média balun, ou jornalista balun sira ikus mai sira rekoñese duni katak monitoring ne'e konsege halo sira, ya, ita kasar karik ita dehan sente an. Katak loos duni ita tenke halo buat ne'e la'o tuir padraun kódigu étika ne'ebé ita iha. Buat ne'ebé mós ita seidauk halo mak, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, formasaun espesialidade sira ba, por ezemplu, ba editór. Formasaun espesialidade ba jestór redasaun, mínimu ba xefe redasaun. Formasaun espesialidade ba jestaun kompañia média. Atu jestaun administrasaun fali ka, atu jestaun rekursu umanu fali ka, jestaun finansa fali ka. Ne'e ita nunka halo. Tanba ne'e mak ita haree dala barak ita ko'alia kona-ba ami-nia média susar atu avansa. Tanba, saida, ekonomia iha rai-laran la forte. Ami susar atu atinje sustentabilidade. Liafuan ne'e mak ita uza, mas tuir loos ne'e poténsia atu bele média sustentável iha rai-laran iha hela. Poténsia atu média bele hetan osan iha hela. Nia problema jestaun atu hetan ne'e, atu atinje ne'e mak la hatene. Por ezemplu, ha'u-nia kolega sira Indonézia, kuandu sira mai, sira dehan, itu di Dili itu banyak uang tidur di jalan. Masalahnya, ita-boot sira la iha kapasidade atu jemput osan ne'e. Por ezemplu, sira bisnis berkembang. Buat barak, mas imi-nia maneira atu hetan ne'e mak imi seidauk hatene dalan. Entaun, ita presiza duni formasaun sira espesiál kona-ba jestaun marketing, entaun, jestaun finansa, jestaun, até strategy planning mós média barak la iha. Até planu negósiu mós média barak la iha. To'o agora. Ne'e mak ita-nia problema ne'e. Jadi ita uza de'it liafuan ida kondisaun ekonomia la favoravel, ho ita-nia sustentabilidade ne'e sei karik la la'o, Uza de'it liafuan ne'e hodi taka loloos ne'e buat ne'e la ita dehan hanesan ne'e. Tanba iha oportunidade ita halo, mas ita-nia maneira mak la hatene. Ya, ne'e ita presiza formasaun. Ami buka dalan oioin para parseiru sira bele tulun, mas ami seidauk hetan rezultadu. Ita espera katak tinan oin sira-ne'e governu bele tau matan ona ba média, tanba ita haree iha ita-nia serimónia ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, semana rua liubá iha CNE, nia ko'alia tiha ona ne'ebá katak governu sei tau orsamentu husi fundu FDCH, Dezenvolvimentu Rekursu Umanu, ba média sira atu bele eleva sira-nia kapasidade. Ita espera katak ida-ne'e la'ós wacana de'it, maibé presiza halo iha asaun realidade iha 2025. I média sira, jestór sira mós tenke simu deklarasaun ida-ne'e nu'udar oportunidade. Oportunidade ida atu halo reasaun husi ita-nia planu, tanba governu sei la fó osan ba instituisaun ida, ba ema ida, kuandu ita-boot la iha planu ida klaru. Tenke iha planu ida klaru, depois bele halo ona proposta, ita bele servisu hamutuk ho Konsellu Imprensa, halo oinsá ita bele hetan formasaun iha turma hira, turma hira, iha área saida para ita bele propoin ba governu. Ita sisi promesa ne'e. Ohin mós maun mensiona kona-ba kapasitasaun ba editór no xefe redasaun importante. Tanbasá ita konsidera ida-ne'e importante? Importante tanba editór mak ema sira ne'ebé, xefe redasaun mak ema sira ne'ebé ita bolu dehan saida, politic maker. Loos ka lae, ou decision maker. Sira mak iha sala redasaun, sira mak deside notísia ne'e bele tun ka la tun. Notísia ne'e iha kualidade língua ka lae. Notísia ne'e iha kualidade dadus ou informasaun ka lae. Loos ka lae. Ya, saida tan xefe redasaun. Nia ema númeru 1 ke nia bele dehan ne'e bele publika, nia dehan ne'e labele publika. Mas se nia atu to'o ida-ne'e, nia tenke nakonu ho koñesimentu. La'ós de'it iha sala redasaun, maibé iha vizaun mós kona-ba nasaun. Loos ka lae, nia mós tenke entende kona-ba planu dezenvolvimentu nasionál, planu anuál, sira-ne'e tenke okupa. Se nia konsentra de'it ba, oh, notísia ne'e hotu ona, edit, go, ne'e susar. Tanba nia la hatene impaktu husi notísia ida ne'ebé nia publika ne'e di'ak ka lae. Ida-ne'e importante tebetebes, tanba nia mak hanesan ohin ita bolu ne'e decision maker atau political maker iha be, iha sala redasaun ne'e, sira-ne'e importante tebetebes. Sira, hanesan ita baibain ita dehan katak sira mak dapur iha uma ne'e atu te'in informasaun sira no dadus sira ne'ebé mak jornalista sira kolekta, hodi haree se ida-ne'e nia bele tau tan bumbu uitoan ka lae, se ida-ne'e nia bele hasai tiha dadus balu ka lae para bele publika. Tanba desizaun ikus atu publika notísia, la'ós iha dadus, la'ós iha informasaun, la'ós iha bumbu-bumbu, maibé husi editór nia fuan, no mós husi xefe redasaun nia fuan. Loos ka lae, dadus bele hetan di'ak loos, informasaun bele hetan di'ak loos. Mas kuandu fuan ne'e dehan lalika hasai, tanba nia impaktu sei negativu, lalika hasai. Ne'ebé tenke investe terus koñesimentu ne'e para labele editór ka xefe redasaun seadanya. Ya, dan editór, xefe editór la'ós asal tunjuk. Maibé tenke iha nia kritéria mós rigór. Entaun, loos ka lae, kompañia média sira tenke estabelese kritéria atu rekruta ema ida sai editór ho xefe editór, tenke kritéria clear. Nia viajen jornalístiku ne'e tenke clear. La'ós ema ida mai semana ida, fulan ida, fulan rua, depois, ok, you go, editór, xefe redasaun lae. Ne'e tenke iha nia track record pekerjaan ne'e tenke iha. Ida-ne'e importante tebes. Di'ak, maun Otilio Ote, hanesan jornalista senior. Ya, iha ha'u-nia tempu koñese maun Otilio Ote hanesan mós mestre ba jornalizmu. Normalmente, ema sai editór, no sai xefe redasaun, nia tenke, hanesan ohin maun temi kona-ba rekizitus sira. Rekizitus prinsipál sira maka entre editór no xefe redasaun tenke prenxe atu bele iha sala redasaun ida bele mosu informasaun sira ne'ebé ke kualifikadu. Primeiru, báziku tebes mak votus. Loos ka lae, votus. Ne'e báziku tebes, votus lai. Nia tenke hatene standby 24 jam. Loos ka lae, ne'e de'it. Segundu mak nia tenke, saida, hatene katak nia tenke iha responsabilidade. Loos ka lae, responsabilidade. Tanba jornalista sira iha kampu, nia ezerse tiha ona liberdade asesu ba informasaun, Loos ka lae, nia ezerse tiha ona liberdade ba opiniaun, nia kolekta tiha hotu ona, agora nia mak tenke iha responsabilidade. Loos ka lae, responsabilidade ne'e iha buat barak, ya. Responsabilidade ba notísia tenke tun ohin. Notísia tenke tun aban. Notísia ne'e tenke iha kualidade. Loos ka lae. Tuirmai, mak nia tenke, hanesan ne'e, iha political will, kemauan besar atu bele aprende, atu aprende husi ema barak, aprende husi nia esperiénsia rasik. Loos ka lae. Depois nia tenke aprende husi saida, instituisaun sira seluk. Atu dehan kasar ka dehan, nia tenke loroloron, nia tenke hanesan investe nia matenek ne'e iha área oioin, para bele nia koñese, saida, setór sira-ne'e, para nia bele iha talentu, nia bele iha kapasidade, nia bele iha, saida, fuan metin atu deside buat ruma bainhira nia halo, saida, desizaun atu bele publika notísia ka la publika notísia. Ya, buat sira seluk ne'e, ita ko'alia hanesan teoria ne'e, ne'e barak loos, ya. Maibé nia buat prinsipál mak ohin ha'u dehan tenke votus lai. Ó tenke iha responsabilidade lai, depois ó tenke iha matenek barak. Ne'e de'it, ya, para ita bele ezerse ita-nia funsaun ne'e la iha beban, ya. Se ita atu edit buat ruma maibé ita sura de'it tempu atu fila ona uma, loos ka lae. Ita atu halo buat ida mas ita iha intensaun mós privadu mós iha, ita la iha responsabilidade ba públiku. Loos ka lae, hanesan ha'u editór, ha'u gosta liu ha'u-nia partidu, gosta liu ha'u-nia família, loos ka lae, gosta liu tokoh ida-ne'ebá. Depois la iha responsabilidade ba públiku, ne'e mós la di'ak ba ema editór ida, ya. Ya, buat sira hanesan ne'e mak ita presiza formasaun. Formasaun ho forma ke ita, por ezemplu, editór nu'udar votus. Ne'e hanorin nia keta kona-ba asuntu sira-ne'e. Editór nu'udar ema ida politic maker atau decision maker, investe nia kona-ba ida-ne'e. Jadi, kontinua alerta, kontinua investe mudansa iha koñesimentu, ne'e editór sira-ne'e sente hanesan seguru iha nia profesi. Mas kuandu editór ida iha média ida, jestór sira, média na'in sira, nunka hanoin atu fó netik refreshing ba ema, loos ka lae, hanesan ne'e, ita labele ko'alia kualidade. Labele mai média na'in sira, editór sira, xefe sira, ita-boot nia berita la kualidade. Nia hanesan mak ne'e, ita tenke siga, ita-boot ko'alia, mas ha'u nunka investe ha'u kona-ba buat sira-ne'e. Entaun ita bolok fali, mak hanesan ne'e. Nia hakarak kualidade, mas nia la hatene atu investe buat ruma ba nia pasukan. Maun, ha'u hakarak husu maun nia pontu de vista kona-ba atmosfera. Tema prinsipál ne'ebé ke Konsellu Imprensa eskolla mak atmosfera liberdade imprensa, maibé ha'u hakarak toka atmosfera ba iha kualidade informasaun ne'ebé ke iha momentu agora ho dezafiu teknolojia dijitál, ema hotu-hotu sai hanesan kontribuisaun ba informasaun. Oinsá mak ita hanesan ema profisionál ne'ebé ke ho plataforma, órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé ke rejistu, ita bele ultrapasa ne'e, konsidera hanesan dezafiu ba iha ita-nia prezensa hanesan média profisionál ho plataforma dijitál sira. Loos. Ita rekoñese katak plataforma dijitál ohin loron ne'e sai dezafiu boot ida ba média mainstream sira, jornál, rádiu no televizaun sira ne'ebé uluk kedas iha. Tanba saida, dijitál ne'e nia kompete liu ba atualidade, loos ka lae, ba pontualidade, no mós ba, saida, konten. Nia lalais liu duké média mainstream sira. Entaun, saida mak ita presiza atu halo mak defende nafatin ita-nia prosesu produsaun. Loos ka lae, ita tanba prosesu produsaun ne'e mak sei sai sasukat ida ba média ne'e kualidade ka lae. Ya. Ohin ha'u dehan, kuandu média dijitál nia kompete liu ba atualidade. Minutu ida-ne'e tenke minutu ne'e tenke sai, minutu ida segundu tenke minutu ida notísia ida sai. Ita, dezde ke iha atake hanesan ne'e, i média mainstream sira tenke nafatin defende iha prosesu produsaun notísia. Para fiar ne'e, husi públiku ne'e, dezde ke iha ona publikasaun iha média sosiál ou média dijitál sira balu, maibé públiku nafatin fiar katak informasaun ikus kona-ba lia-loos, sira tenke hein publikasaun sira husi média mainstream sira. Média mainstream sira ou média ne'ebé ofisiál ida rezultadu tuir prosesu. Ita labele husik ita-nia an ne'e, tanba ita atu lakon kona-ba atualidade, depois ita mós la'o tuir irama sira-nian, sein kontrolu ba ita-nia kualidade produsaun. Ita husik tiha ona raport redasaun la iha ona, ita husik ona monitoring ba servisu na'in iha lapangan la iha ona, ita la iha ona sira enkontru loraik atu deside notísia ne'e bele tun ka la tun, tanba ita terpancing oleh be média dijitál, labele. Ita nafatin rigór ho ita-nia prosesu, saida, produsaun sampai ita-nia informasaun ne'e to'o iha povu nia matan ka iha povu nia liman. Ida-ne'e mak ita-nia saida tanba, se lae, ita lakleur bele kontribui hanesan média ida ne'ebé informa de'it buat ne'ebé la loos. Hoax ida-ne'e, ya. Ita labele husik ida-ne'e, ya. Ita bele atraza uitoan, mas ita rigór iha informasaun no dadus no kualidade. Ya, jadi ha'u fó alerta ka mensajen ne'e de'it, média mainstream sira labele sente an nu'udar média ida ne'ebé la vale ona iha era dijitalizasaun ne'e, maibé ita tenke fiar an nafatin katak ita mak lia loos ba informasaun no dadus, tanba ita prodús ita-nia notísia sira-ne'e liuhusi prosesu ida báziku, komesa husi enkontru redasaun dadeer-saan, komesa enkontru meiudia, komesa enkontru loraik no to'o publikasaun notísia iha ita-nia média ida-idak. Hanesan jornalista senior, ita-nia mehi ka ita-nia esperansa hanesan tema ne'ebé ke Konsellu Imprensa eskolla, atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátiku. Mais ou menus tinan 10 mai fali, ita-nia esperansa ba iha liberdade imprensa, atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátiku mak oinsá ho kualidade informasaun ne'ebé ke Timor-Leste, jornalista Timor-Leste bele oferese ba ita-nia sosiedade sira, atu sira bele muda sira-nia hanoin, atu bele kontribui ba dezenvolvimentu Estadu ida-ne'e, Estadu demokrátiku. Ya, primeiru ita hakarak tinan 10 tuirmai, ya. Ita hakarak meius komunikasaun sosiál mosu iha munisípiu hotu-hotu. Maksudnya, iha plataforma, minimal plataforma dijitál iha munisípiu hotu-hotu. Agora ita haree meius komunikasaun sosiál sira sei konsentra iha Dili nafatin, loos. Jornalista sira barak mak iha tiha ona munisípiu, ya. Ida-ne'e ita-nia hakarak tanba ho ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba liberdade espresaun, liberdade opiniaun, liberdade harii média, kontribuisaun ba distribuisaun informasaun ne'e ekilíbriu iha munisípiu hotu-hotu. Segundu, ita hakarak atu média iha tinan 10 tuirmai ne'e, média sira ne'ebé nafatin eziste ho kualidade ida jornalizmu ne'ebé standar, ya, standar tuir padraun mundiál ne'ebé ema sukat kada tinan, ya. Ita hakarak ida-ne'e no, mas ita hakarak atu média sira tinan tuirmai, ita la hatene média mainstream ka média dijitál sira, sai duni média ida ne'ebé indústria, la'ós de'it sekadar ita publika ohin de'it para ema bele saida, lee, rona ka nonton, maibé média ida indústria. Ne'e signifika katak média ne'ebé bele inkomoda ona servisu na'in barak, loos ka lae, média ida ne'ebé ho nia formatu produsaun la'ós de'it notísia ona, maibé nia bele prodús tan buat seluk, nia bele sustentabiliza nia média. Por ezemplu, iha média eletróniku ida la'ós de'it halo ona notísia, maibé nia iha house production ida, ne'ebé bele halo ona programa seluk, bele prodús ona to'o filme, drama, sira bele iha ona, saida, hanesan ohin ha'u dehan média ne'e sai tiha indústria ona, para bele sustentabiliza nia kompañia, no mós bele bolu ema barak servisu ona iha média para fó, saida, oportunidade ba ema bele hetan servisu, bele, saida, hadi'a sira-nia moris. Ya, jadi média aban-bainrua média barak iha munisípiu, jornalista barak iha munisípiu, média aban-bainrua la'ós média ida ne'ebé sekadar publika informasaun, mas sai tiha ona indústria iha ita-nia rai. Di'ak. Maun, ikus liu ita-nia mensajen ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba tinan ida-ne'e. Oke. Primeiru, ha'u hakarak hato'o mensajen ba jornalista sira. Kontinua kaer metin imi-nia profisaun ne'e nu'udar votus ida. Tanba ho votus de'it mak ita bele asegura ita-nia an to'o loron ikus ita la iha ona iis. Segundu, ba komunidade sira. Kontinua fó espasu ba jornalista sira atu iha asesu ba informasaun. Labele ta'uk atu hato'o imi-nia opiniaun no imi-nia espresaun liuhusi meius komunikasaun sosiál sira, tanba jornalista ka média mak sai ita-boot sira-nia matan, tilun no ibun. Tuirmai ba autoridade sira, kontinua asegura jornalista sira iha terrenu. Kontinua husik sira livre asesu informasaun iha fatin hotu-hotu. Uza meius ne'ebé legál atu kestiona ita-boot sira-nia konteúdu publikasaun. Ita iha direitu de resposta no direitu de retifikasaun. Bainhira sente katak publikasaun ida la loos, favór ida halo retifikasaun ka halo direitu de resposta ba jornalista ne'e ou halo direitu de resposta ba meius komunikasaun sosiál ne'e, ba xefe redasaun ne'e, ou bele hato'o kedas keixa ba Konsellu de Imprensa, depois Konsellu de Imprensa sei fasilita ita-boot sira atu halo mediasaun hodi hatuur loloos kazu produtu jornalístiku ne'e, ya. Tanba jornalista nia servisu ba lia-loos de'it, jornalista la iha intensaun atu halo krime, jornalista hakarak tulun de'it ita-nia nasaun ba prosesu ida dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak, haburas ita-nia demokrasia, no tulun Estadu atu lori povu ne'e iha karakter moris no iha dignidade iha nasaun ita bolu nasaun demokrátiku ida-ne'e. Ha'u ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o mensajen. Parabéns ba ita hotu nia servisu, parabéns ba sosiedade hotu, no parabéns mós ba autoridade sira hotu. Obrigada barak, maun Otilio Ote, Prezidente Konsellu Imprensa. Obrigadu. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Loron di'ak i bom trabalho.